Pozdrav moje društvo, moji pratioci. Ja vas pozdravljam gdje god da bili i šta god da radili. Hvala što pratite kanal Selo i Zavičaj. Nisam dugo snimao, a danas ću vam predstaviti jedan lijep objekat ovdje, ovaj koji trenutno vidite. Jako je lijep objekat. Ovo je novo naselje Jasenica. Kuća je zaista lijepa, ali niko u njoj ne živi i niko je još nije kupio. Ovo je pravo mjesto. Ona ima ovamo dovoljno zemlje. Tamo ima zgrada jedna. Tu ima gore ulaz od ove kuće. Sad ćemo malo da vidimo šta je to tu. Ja nikada ovdje nisam skrenuo, ali kuća je tako lijepa ko me ne smeta da je blizu. Evo, ima garaža. Vidite, jako lijepo mjesto. Žao mi je što ovo sve napuštano. Nekad je ovo sve vrlo života. Danas evo vidite ova domaćinska vrata i ulaz sada izgledaju ovako. Nekad je to bio dom za ljude, domaćine prave koji su živjeli ovdje. Pa ako on pogleda ovo, verovatno će mu biti drago da malo pogleda svoj objekat, a da nije morao da troši novac i dolazi ovdje. Tu je još uvijek i njegova sijalica koju je zavrnuo prije više od 30 godina. Sušnica je tamo. Kuća ima jako lijepu avliju. Jako lijepo avliju. Ja. Kablovi su kao obično počupani, uništeni, i što bi neko mogao da živi, on više ne može da živi tu. Tu već ostala jedna uličica. Vidite šta ima ovamo. Vidiš ti. To je sve bilo obradivo zemljište. Ali tako je kako je. Možda nijekom nije pravo što ulazim u objekte, ali ovdje nemam kome pokucati. I ja bih volio. Ali eto, želim da prenesem kako je se nekad živjelo ovdje i kako je sada. Ja se nadam da su domaćini ove kuće još u svom životu. Ovo su originalne tapete koje su oni lijepili. U ovoj kući ne sjećam se da ih koji živi. Iako put prolazi tu, odmah pored njih. Evo nas na balkonu. Viš. Ograda je tu.
takav ti je život, bude sve i prođe. Vidiš ti, lijepa soba. Ovu kuću, ko želi mogu kupiti, verovatno je na prodaju. I kuća je jako, jako dobra, stabilna, čvrsto rađena. Samo da je prilagodi za svoje potrebe i da živi. Normalno, ali treba očistiti. Ićemo gore. Kako je kanalizacija dospjela tu? Ovo malo krova što je uništeno, ono će za nekoliko godina srušiti čitav krov. I ovo sito nekad je služilo za sijanje brašna. Ja. Nema se puno šta reći, osim što nas je sve manje i manje. Jednog dana neće nas nikako biti. Viš ti, koliki kladići greda. To je zatvor. Zaista ovako divna kuća propada. Ali eto, valjda neko vidi ovaj video pa mu se svidi, pa kupi. Kuća je jako, jako, jako u dobrom stanju. Još kvalitetni krov. Šta je to tu? Aha. To je nešto. Nije bitno. Izlazimo mi odavde. Malo smo prenijeli ovih detalja. Evo, sve je to odzgo šupljo. Pukne jedna crepka. Onda struhne letva, padne. I tako sve se sruši. Vidiš, kuća je jako lijepa. Uvijek si mi svidla. Ali niko nije još je kupio. Ne znam zašto. Eto, prenijeli smo vam malo sadržaja odavde iz ovog prelijepog objekta. Ko želi da ga kupi, neće se pokajati. Jer ovo je jako, jako, ima i bunar. Evo ga tu. Bunar. Ovo verovatno komšija crpa gore vodu. Odatle.
Tamo je ta zgrada. Ne vidi se odavde, malo se vidi kroveno tamo. Ja mislim toj kući pripada da ovdje Kjavlija. Ovamo je odmah put. I to regionalni put. I evo, vidite tu kuću. Kuća je stvarno dobra, kome ne smeta blizina puta da je kupi. Ja bi ovim prilikom odjavio ovaj video. Pretplatite se na moj kanal, podržite ovaj rad. Snimat ćemo više sadržaja i tako. Ja vas pozdravljam.